Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment gérer les NA dans des vecteurs ou dans un tableau. Pour ce faire, je vais en partie utiliser la librairie stats que vous pouvez charger. Puis j'aurai à disposition deux vecteurs, numVector1 et numVector2, ainsi qu'un tableau numDF. Le tableau numDF est en fait composé des vecteurs numVector1 et numVector2. Pour commencer, nous allons voir deux méthodes pour supprimer les NA dans le premier vecteur. Pour ce faire, je vais assigner un nom à un nouveau vecteur nommé numVector1 sans NA. En fait, ici, je dois faire une sélection sur le premier vecteur en disant je veux tout ce qui est différent de NA. Donc, je mets un point d'exclamation pour dire différent de, puis la fonction isNA pour dire que je souhaite sélectionner tout ce qui est différent des NA dans le vecteur numVector1. Si nous regardons le vecteur, nous pouvons voir qu'il n'y a plus de NA dans le vecteur. Voici une deuxième méthode pour supprimer les NA d'un vecteur grâce à la librairie stat et à la fonction na.omit. na.omit et de nommer le vecteur concerné. Ici, nous retrouverons une nouvelle fois notre vecteur sans les NA. Maintenant, il se peut que vous ne souhaitiez pas supprimer les NA, mais plutôt les remplacer, disons avec la valeur 0. Pour ce faire, je vais de nouveau créer un vecteur que je nomme numVector1-0. Je vais lui donner les mêmes valeurs qu'à notre premier vecteur, puis je vais opérer une sélection sur ce vecteur qui va me permettre d'isoler les NA. Cette fois-ci, j'ouvre les crochets, j'écris la fonction is.na et je mets le vecteur que nous venons juste de créer. Puis, après les crochets, j'attribue une valeur aux différents éléments sélectionnés. De fait, les NA sont maintenant devenus des zéros. Maintenant que nous avons appris à faire cela sur les vecteurs, nous pouvons faire cela sur les tableaux. Pour ce faire, je vais donc utiliser le tableau numDF qui reprend nos deux premiers vecteurs. Je vais tenter de faire une sélection sur le tableau afin de supprimer les NA du tableau, et ce, directement grâce à la fonction na.omit du package stat, où je reprends donc le nom de mon tableau, j'exécute la ligne, j'ouvre le tableau et je vois que je n'ai plus aucun NA. Cependant, il est possible que vous souhaitiez supprimer les NA dans une colonne en particulier. Pour ce faire, il faut cibler cette dernière. Je vais encore une fois créer un tableau. Celui-ci va reprendre les mêmes valeurs que numDF. Puis, je sélectionne la colonne numéro 1. Puis dans cette colonne, je vais opérer une sélection en utilisant la fonction is.na qui permet d'identifier tous les NA dans un vecteur. Je respécifie donc ce vecteur, puis à la suite des crochets, je vais donc assigner une valeur aux différents éléments sélectionnés, donc qui va être la valeur 0 en remplacement des NA. Si j'écris ça, que je rentre dans mon tableau, on voit bien qu'en colonne 1, je vais avoir un 0, tandis qu'en colonne 2, j'ai encore mes NA. Nous savons maintenant remplacer un NA par un 0 dans une colonne spécifique, mais vous pouvez également avoir l'envie de remplacer tous les NA par un 0. Pour ce faire, il existe une méthode. Je vous invite à créer encore une fois un nouveau tableau, par exemple numDF0, qui va donc reprendre numDF. Nous allons donc rentrer dans numDF0, puis entre crochets, nous allons une nouvelle fois identifier tous les NA qui sont présents dans le tableau numDF0 et assigner à l'ensemble de ces NA la valeur 0. Si j'ouvre mon tableau numDF0, on voit que tous les NA ont bien été remplacés par des 0.